Limited face-to-face classes sa sarong eskwelahan sa Kapalonga, Camarines Norte, pigbuelta na. Apara sa pagtabang sa pag-aadal kan mga kaakian, feeding program andaman na gibuhon kan eskwelahan. Uyan report ni Don Jimenez. Labian kaugmahan kan inang si Roselyari kan barangay Ito Kapalonga, Camarines Norte na sa wakas makakabalik na liwatan face-to-face classes sa Diezmo Oreña Elementary School dawa nagtitinir na limitado pa man giraray. Maganda talaga sa school dahil nakikinig sa mga teacher ay pag sa amin hindi nakikinig baka magkapaluan lang. Sigun sa principal kan eskwelahan na si Christy Malaluan Mira, naging puspusan ang sa indang ginibong preparasyon, tanganing maabot ang standards na ibinabasa sa indakan DepEd, urog na sa pagpapautob kan minimum public health standards, tanganing malikayan ang COVID-19. Kung sa pagkahanda po, sobrang hirap kasi ang daming preparation na ginagawa, ang daming mga hinahanap na kailangan sa pagkakaroon ng face-to-face classes, kailangan yung lahat ng hinihingi ng DepEd, yung mga protocols, kailangan ma-ready namin. Para sa mas makakapag-adal na ang mga aki sa eskwelahan, makikinabang man subutan mga ini sa programa kan DepEd na feeding program, urog na ang mga kabale sa malnourished. Ipapadagos man kaya kan DepEd ang pananauning preskong gatas, kumaparte ka na sambitan ng programa. Saka ngayon po, division po nagpo-provide ng gatas, talagang malinis po yan. Tapos po yung yung mga NFP, yung nutritious food products, sila din po nagsusupply. Napag-araman na para mientras na nauntok na sambitan ng programa kan mauntok man ang face-to-face classes. Alagad sa ngunyan, liwat na naman subutin ning bubuhayon kasabay kan pagbaralikan mga aki sa eskwelahan. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.